bara umua, Tek? Umua 56 tahun. 56. Ya. Tapi garese lai masih rancak, dak, eh? Oh, masih nan lamo dapek. Hah? Masih nan rancak. Kalau aki-aki GS lamo tu mah, nyo tahan bantiang. Ah, iyo. Kalau aki GS kini mah, kanai ujan sek mandamam tu, Nek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onde mandeh basuo kito baliak sanak, ya. Jadi, dunsanak, di video nan kini ko, Mimin ka bakunjuang ka Jorong Pinang Sinawa, Nagari Jawi-Jawi, Kacamatan Gunuang Talang, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Oh iyo, sanak, alah ko lah batalepon mandeh kanduang di kampuang, sanak, yo. Jadi, dunsanak, yo, jan diseso mandeh kanduang di kampuang dengan rindu, sanak, yo, karano rindu tu, sanak, barek, sanak. Salasai manonton video ko, sanak, yo, silakan ditelepon dan di video call bagai mandeh kanduang, sanak, yo. Oke, sanak, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak, mari kito mulai parjalanan kito di kampuang nan rancak ko yo, sanak, ya. Kito cubo masuak ka dalam ko, sanak, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kito langsuang sajo masuak, sanak. Tu, ado warga yang naiak onda, sanak, ya. Dek. Dan sanak, iko adalah partamo kali Mimin bakunjuang ka kampuang yang iko, sanak, ya. Ko sanak, lai iko apo baso sanak kiro-kiro ko? Kalau di siko manjamua padi. Awak tanyo langsuang ka etek ko, sanak, ya. Assalamualaikum, Etek. Waalaikumsalam. Jadi sadang manga Etek, Tek? Manjamua padi. Iyo. Namo apo, Tek? Namo barehnyo? Namo padinyo a tu? Si Tujuah. Si Tujuah, yo, ado lagu tu, tapi dak dapek dah, Tek. Lagu lagi. Dak dapek dah lagu dah. Dak dapek lah. Dulu dapek, ini dak dapek dah. Iyo, Tek, izin dok caliak kampuang Tek, Tek, yo. Iyo. Kito lanjuik, sanak. Yo. Makasih, Tek. Yo. Ko sanak. Kuah. Yo, mode ko lah, sanak. Kalau di kampuang. Ko ado lo nenek duduak siko, sanak, ah. Assalamualaikum, Nenek. Pulang, Lek. Jadi sadang manga Nek kini ko, Nek? Oh, sadang manjamua padi tokok. Oh, padi tokok. Yo. Tadi si Tujuah, kini si Tokok. Yo, namo si Tujuah. Bara namo. Umua lah bara tu? Umua Nek? Yo. Umua Nek lah banyak. Lah agak 50 apo? Agak umua 57. Oi, lah banyak, sehat selalu, Nek, yo. Ayolah, Nek, izin wak caliak-caliak ka dalam, Nek, yo. Yo, Pak. Kito lanjuik, sanak. Yo. Oi. Jadi, dunsanak, kalau kini, Mimin kamari sekitar pukua bara tadi, sanak, yo? Pukua 10.30 Mimin kamari, sanak. Jadi, agak, apo, agak bardengkang paneh saketek, sanak, yo. Mudah-mudahan jemuran warga di siko iko, sanak, kariang, sanak, yo. Kito lanjuik, sanak. Masya Allah, ko ado ibu-ibu sadang manga, sanak. Kito ajak mota-ota, sanak. Ha. Assalamualaikum. Weh, tu apo yang mamakan tu, Nek? Wah, lamak-lamak anak iyo makan. Durian. Durian Cino namo. Durian Cino, durian Balando, ma yang batua tu, nak? Ah, batua se kaduo, se kaduo. Jadi, ko durian paliang taba, nak? Iyo. Paliang taba. Ah, makanlah dulu, beko lah sudah awak karajo, awak makan ko. Beko makanlah. Beko makan, beko awak karajo dulu. Jadi, apo namo kampuang siko, Nek? Namo kampuang Pinang Sinawa, Jawi-Jawi. Jadi, Jorong Pinang Sinawa. Jorong Pinang Sinawa. Nagari Jawi-Jawi. Nagari Jawi-Jawi, Kacamatan Gunuang Talang. Gunuang Talang, weh, etek ko yo pas, tahu etek namo kampuang lah. Masa namo kampuang awak dak tahu? Ah, jadi, seperti a rasonyo yang dimakan tu, Tek? Enak. Enak, yo. Badakak raso, nak? Aceh raso. Badakak raso, yo. Cubolah saketek. Ah, lah sudah, wak ko, wak cubo, ko, wak apo dulu? Wak karajoan ko dulu. Ah, kalau Tek bara umua, Tek? Umua 56 tahun. 56? Ya. Tapi garese lai masih rancak dak, eh? Masih nan lamo dapek. Hah? Masih nan rancak. Kalau aki-aki GS lamo tu mah, nyo tahan bantiang. Ah, iyo. Kalau aki GS kini mah, kanai ujan sek mandamam tu, Nek. Ah, izin wak tarik ketek lah. Rami siko sanak, ah, caliak lah sanak. Awak lanjuik ketek, Tek. Iyo. Aku etek ko sadang mangaro ko. Wah, makan durian lo namo nah. Oh, jadi ya apo tadi ya? Balanjuang ah namo tu. Balanjuang durian, saciek ya. Mari kito lanjuik kambali sanak yo, parjalanan kito di kampuang nan rancak ko. Ah, kalau kito caliak ka kida sanak yo, itu Gunuang Talang sanak yo. Tapi sayang saketek sanak yo. Gunuang Talang ko terlempap oleh kabut saketek. Jadi, tidak jelas apanya pemandangan yang ada di Gunuang Talang ini, sahabat ya. Dan mari kita lanjut sanak ka muko tu. Jadi, di tangah-tangah jalan ko sanak, ado urang manjamuah padi sanak yo. Kalau sabalah suok kito, padi masih manghijau. Ha, kalau sabalah kida kito, masih manghijau yo. Kito lanjuik di sanak, ah. Dek. Ndak sekolah kini dah? Lah pulang. Ya, semangat selalu ya. Ya. Ah, kito cubo lah situ sanak, ah. Wah, ko uda-uda sadang mandian Honda sanak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Ah, ko sadang manga, Mak, Mak? Mak mandian taranak. Wah, taranak ko alah tahu deh lawan ko, Mak? Alah lah, pernah. Alah tahu, Mak, ya. Jadi, apo sajo ekonomi urang siko, Mak? Ah, ka ladang. Ka ladang, ya? Sawah. Oh, mayoritas petani, ya, Mak? Petani. Yo janiah aia siko, Mak? Yo janiah. Weh, Mak. Mato janiah aia. Yo, cahaya mato janiah. Ko lamak ka aia siko deh, Mak? Iyo. Ko tando hutan lai balindungan. Oh, iyo, dek, Mak, ya. Lai balindungi hutan ko untuk aia. Aia janiah, ya, Mak, ya. Aia janiah. Yo, Mak, lagi izin kanakan caliak-caliak ka ateh tu, Mak, ya. Ayo, taruhlah. Kito lanjuik yo, Mak. Makasih, Mak. Yo. Assalamualaikum, Da. Sadang mandian Honda, uda ko kiro sanak. Jauah tingga dari siko, Da? Indak, di bawah ko nyo, Da. Oh, lai dakek siko, ya. Sumangaik taruih, Da. Ayo ni, Da. Ui. Tu taruih ka dalam tu sanak. Apo sajo atau banda ko awak tampuah atau kamari sanak. Ah, kamari se lah sanak, ah. Itu ado tampek tradisional karayie tu deh sanak. Kito caliak kan. Assalamualaikum. Manga etek tu, Tek? Wah, mangabek tonggak lado, tonggak wariang. Oh, tonggak wariang. Ado anak di rantau dak? Ndak ado lah. Oh, lai ndak ado lah, ya. Ah, sumangaik taruih, Tek. Oh. Ah, iyo, sanak. Kito caliak ko, ah. Ah, iko nan Mimin suka, sanak, yang Mimin katuju bana ko, ah. Jadi, dunsanak, kalau mandi di tampek mode ko, masya Allah, masya Allah. Sedap nian. Jadi, pabilo sanak terakhir mandi di kampuang, di tampek yang mode ko, sanak? Co tinggalkan pesan di kolom komentar, sanak, yo.